Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Saya Suryaningsi dengan NIM 0502 118172245. Dosen pengampu Bapak Fari Apriliano Haskari STP MSI. Adapun materi yang saya bawakan hari ini yaitu tentang pelumas. Bahan plastik yang umumnya digunakan untuk bearing adalah nilon dan teflon. Bahan-bahan keduanya dapat digunakan kering, yaitu sebagai bantalan filmnya. Nilon lebih kuat, lebih keras, dan lebih tahan terhadap keausan abrasi. Teflon sangat cepat mengganti nilon sebagai permukaan aus atau liner untuk jurnal dan bantalan geser lainnya karena bantalan dari properti berikut. Yang pertama, memiliki koefisien gesekan yang lebih rendah, sekitar 0,4 kering dibandingkan dengan 0,15 untuk film. Dapat digunakan pada suhu yang lebih tinggi hingga sekitar 319 derajat Celcius dibandingkan dengan 120 derajat Celcius untuk nilon. Yang ketiga, secara dimensi stabil karena tidak menyerap kelembaban. Yang keempat, secara praktis kimiawi lembab. Semua pelumas diklasifikasikan ke dalam 3 kelompok, yaitu cair, semi-cair, dan padat. Pelumas itu sendiri digunakan dalam bantalan untuk mengurangi gesekan antara permukaan gesekan dan pengangkutan, menghilangkan panas yang dihasilkan oleh gesekan. Selanjutnya ada sifat pelumas, di mana viskositas ini adalah ukuran derajat fluiditas cairan di mana minyak mampu membantu mempertahankan dan menawarkan ketahanan terhadap pemotongan filmnya. Semakin besar panas dan tekanan, semakin besar pula viskositas yang dibutuhkan pelumas untuk mencegahnya menipis dan memeras film. Selanjutnya ada oiliness, properti gabungan pelumas dan permukaan bantalan yang bersentuhan. Density, properti ini tidak ada hubungannya dengan nilai pelumas, tetapi berguna dalam mengubah viskositas kinematik dengan viskositas absolut. Selanjutnya ada viskositas indeks, di mana indeks viskositas digunakan untuk menunjukkan tingkat variasi viskositas dengan suhu. Flash point atau titiknya lah, di mana suhu terendah di oli ini mengeluarkan uap yang cukup. Selanjutnya ada fire point, titik atau titik api, di mana minyak mengeluarkan uap yang cukup untuk membakarnya terus-menerus saat dinyalakan. Yang terakhir ada power point or freezing point, di mana suhu minyak akan berhenti mengalir dan didinginkan. Selanjutnya ada bantalan jurnal hidrodinamik, di mana O adalah pusat jurnal dan O aksen adalah pusat dari bantalan. Keterangan D yaitu diameter bantalan, D kecil yaitu diameter jurnal, dan I panjang bantalan. Istilah berikut digunakan dalam jurnal hidrodinamik bantalan penting dari sudut pandang subjek, di mana clearance adalah perbedaan antara diameter bantalan dan jurnal. Secara matematis dengan rumus C sama dengan diameter bantalan dikurang diameter jurnal. Yang kedua ada radial clearance, perbedaan antara jari-jari bantalan dan jurnal. Secara matematis jarak radial C1 sama dengan R dikurang R kecil sama dengan D dikurang D kecil per 2 sama dengan C per 2. Diametral clearance ratio, di mana rasio jarak diametral dengan diameter jurnal. Secara matematis rasio jarak diametral dengan rumus C per D sama dengan D dikurang D per D.
Baiklah, mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang uh, kurang atau kurang berkenan di hati, saya minta maaf kepada Allah, saya mohon ampun. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.